Shvngbe svng pà mvrá dèshv́ng vrá mòngkà tiqciq rølv́m waí. Epesu 2 tut 8 ciq. Kadø íe wani, namaq nø Jejúí kv́mnøt rvt èchv́ng bǿshà. Yalòng nø namaqò mø̀í Gvrayò gønpaq íe. Yaciq nø nøngmaqí nv̀nnv̀n røì we tiqciq, nv̀nnv̀n shø̀ nì we tiqciq íe. Iwe tiqmaq dvpvt nø chat dvchv́ng í we má màshá wa nø dvdvmlv́m v̄le. Yayv́ng shø̀ nò we nø nøngmaq shvngbe nø kv́mnøt rvt Jejúí chutchv́ng lun bǿshà wae. Jejúí wa we nø Yesu Kristuí èwáā daqshà we bv̀nlì svng shø̀ nò we íe. Wervt nøngmaq kv́me wa lòng nø Kristu svng wa mø̀í dø Kristuí èwáā bǿshà we bv̀nlì lòng svng kv́m rà we íe. Yesu Kristu nøngmaq dvpvt shagúng zíshì daqì nø, gø̀nshaq zíshì daqì nø, wurgang tø̀ng taq mvrà shèlá ngà bǿshà lòng, welòng svng ngà dvpvt íe. Ngà svng Yesu Kristu taqkèní mvrà shvláng we bv̀nlì wá dv́ng bǿà, dvdv́ng bǿà wa lòng, dvdv́ng bǿà lòng svng kv́mlv́m lòng íe. Ya dvbùshv̀ngkà angshv́r wàì rvgaq tiqmaq kv́m we nø záyv̀ng ziqyv̀ng zømban rvt kv́m we v̄le. Yvk we angpv̀n taqkèní Gvray vl we tvrà dvtánshì nø shá dvzv́rshì rvt kv́m we v̄le. Inìgø angmaq nvrø̀m taq angmaq mvrà shvlá ngà bǿà we, angmaq dvpvt Yesu Kristu gø̀nshaq zíshì bǿì we, yalòng dvbùshv̀ngkà ang nvrø̀m lòng angmaqí kv́m mvlú nò, angmaqí cíng mvlú nò, angmaq taq Gvrayí shálv́m gø̀mla dvtan bǿà nø, záyv̀ng ziqyv̀ng baná mì rì rvt wa Yesu nø Gvray íe wa nø kv́m we tiqpv̀n íe. Welòng nø gø̀nshaq chutchv́ng we kv́mnøt mø̀í wa lòng ó. Gvray v̄le wa nø nà èkv́me. Gvray nø dìnge wa nø nà èkv́me. Gvray nø jórnònggùn v̄le wa nø nà èkv́me. Inìgø wedø kv́m lùngí chutchv́ng lùng lúnshì we nø mø̀í. Gvray Jejúí kv́mnøt rvt èchv́ng bǿshà wae. Gvray Jejúí wa we nø Gvrayí wáā daqì lòng, welòng Jejúí, nøngmaq welòng Jejú kaq ká mì rvt nø chutchv́ng lùng lú nì we íe. Wervt dvbùshv̀ngkà mvdø̀ng dvshvng daqì dvgvp yalòng dvbùshv̀ngkà dvshvng rà we íe. Nøngmaq nø rvgaq taq vmv́nglv́m rì íshàe. Svmi móngdàn taq vjálv́m rì íshàe. Pàwá wa nìnø nøngmaq nø toni kèní mvrà angcè í dv́rshà. Mvrà cè í dv́rshà rvtnø shvla lòng wàì nìgø, màshvla lòng wàì nìgø mvrà cè wa íshàe. Wervt shvla lòng wàì rvt, màshvla lòng wàì rvt, svmi móngdàn kàngé vdui we mø̀í, toni kèní mvrà cè íshà rvtnø kàngé vdu we íe wa lòng svng shø̀nà lun ràe. Welòng svng angmaq kv́m bø nø wa, welòng svng vtoshá bǿò nø wa, Gvrayí nøngmaq kaq mvrà shvlá ngà daqì we, mvrà a lì we vsvng dvpvt zǿmdv̀ng we nø nà mvrà vroq ang bǿngà wa nø mvrà vroq a we Jejú zǿmdv̀ngì we. Wedø Yesuí wurgang tø̀ng taq ang gø̀nshaq ni zíshì nø nøngmaq mvrà dvpvt bv̀nlì wá dvdv́ng bǿà we, mvrà chutna bǿshà we wa lòng svng cíng bǿò nø Yesu kaq ngàò shìwvt tvlē gø̀nshaq dvbǿmshì nø mvrà zìbè èwaq ang bǿngà dvdv́ng bǿà wa lòng svng kv́m rà gǿ nø Gvray Jejú rvt, Gvray Jejúí chutchv́ng lùng lú nò we íe. wa lòng ó. Wervt nø yalòng nø ang wawa tuq daqì lòng mø̀í. Nøngmaqò dvzaqshàì lòng gø mø̀í. Nøngmaq gø ang wawa gø̀nshaq chutchv́ng lung yv́ng svng tuqì we mø̀í. Yalòng nø Gvrayí èzíì we nøngmaq kaq jejú gønpaq íe. Gønpaq íe wa lòng ó, nøngmaqí gønpaq wa lòng svng tiqkvtkvt cíng vbèì we v̄le. Gvrayò gønpaq wa lòng. Gønpaq wa pv̀n nø vdèí shvlá mvcha ègà lò kèní nø kadv́ng nǿng gø vl we íe. Iwe vdèí gv́l mèsháò, vdèí rvda mèsháò kèní nø tìn sháòe, gvyaqshì sháòe, vmv́ng sháòe. Wervtnø Gvrayò gønpaq wa kuká mì kèní nø nøngmaqò chutchv́ng lùng nø nøngmaqí lv́ng mvsháì, nøngmaqí zǿm mvsháì, nøngmaqí vtoshì mvsháì kvt nø vmv́ng sháò pv̀n íe wa nø wekaq svng dvdì we íe. Welap kaq svng vyuq we íe. Wervtnø nøngmaq nø chutchv́ng lùng mvlún bǿìe wàì nø ó dvzaqshàì we. Chutchv́ng lùng kaq mvnvtshìlv́m dvzaqshàì we. Bv̀nlì shvlá wàlv́m dvzaqshàì we. Wedø dvrá lùng kaq svng bvtv́ng rúngshàì we gø wedø tiqmaq v̄le. Yayv́ng gønpaq íe wa kaq rvtnø le. Ó, íe, vnvm vchvng rìe. Gvrayò jejú gønpaq íe wa kvt welòng gønpaq nø kapà íe wa lòng svng nøngmaqí dvtøp ràì. Yalòng gønpaq a lò lòng, gønpaq mvcheqshaq lòng vdùngrv́m kapà v̄le wa lòng ó. Gønpaq welòng nø Yesu Kristu ang vdè íe. Wervt 1 Yohan kàru 5 tut 11, 12 ciq taq Yesu Kristu nø gø̀nshaq í nø, Yesu Kristu vdá gǿ nø gø̀nshaq vdáe, angcè pè vdá gǿ nø gø̀nshaq vdáe wa shø̀ nò we íe. Wervtnø Gvrayò gønpaq wa we yalòng nø Yesu Kristu kaq èzí daqshà lòng íe. Yesu Kristu kaq vtoshì lún bǿì nø Yesu Kristu nøngmaq vdùng taq shøp lún bǿì ni kèní nø nøngmaq nø vdè dvzaqshì mvràá mì, nøngmaq svng Kristuí nàsùngì we, Kristuí èroqì we, vyv̀ng dø nøngmaq kaq svng shèá mì nø èroqì we íe. Wervtnø Yesuí èroqì kvt nø nøngmaq nø vmv́ng shvla pv̀n nø mèívm. Vmv́ng sháò pv̀n nø mèívm. Gvray í we angcè pè Yesu Kristu taqkèní nøngmaq kaq svng vyv̀ng dø èroqì rvtnø ang wur kèní nøngmaq màmá ngì, la vmá ngì kèní nø Kristu nø roq mvjàng walap kaq svng tuq we íe. Wervtnø nøngmaqí lún bǿshà we Gvrayò gønpaq, nøngmaqí lún bǿshà we Gvrayò chutchv́ng lùng nø Yesu Kristu nvng tvp wa tuq daqì nø Yesu Kristu svng ká mì nø vtoshì bǿì ni kèní nø nøngmaq lvpat nø nøngmaq roqshàì we mèívm. Kristuí èroqì we vdùng taq cúnshì lú ngì we íe. Nøngmaq nø nøngmaq roqshàì nø, nøngmaq nø nøngmaq dvzaqshàì kèní nø welòng nø jejú mèívm. Wervt dvgø̀ ciq taq bv̀nlì rvt gø mèí, wervt kagǿ gø dvshv́ngshìlv́m màvl wae. Chutchv́ng lú nì lòng nø nøngmaq dvzaqshàì we bv̀nlì rvt mèí, nøngmaq shvláì rvt mèí, Gvrayí nøngmaq màpǿì dvgvp èzí daqshà we chutchv́ng lùng íe, chutchv́ng lùng nvng Yesu vbá daqì lùng íe. Wervtnø nøngmaq nø pà dvshv́ngshìlv́m gø màvl, Gvray vdùng taq døngman dø dììe, døngman dø cúnshàìe, døngman dø dvzaqshàìe, Gvray kaq dvzø mìe warì í dv́ngte shvngbe nø nøngmaq nònggùn mèí, Yesuí èroqì we vdùng, Yesuí wá dèzá rì we vdùng taq wàì we íe. Wervtnø nøngmaq pà dvshv́ngshìlv́m gø màvl, nøngmaq pà shvringshìlv́m gø màvl, Yesuí nøngmaq svng dèdì dv́ngte dì we íe. Yesuí nøngmaq dèdòrì dv́ngte, èhà ngì dv́ngte, nøngmaq nø tuqì we dì we wa íe. Wervtnø cv́ngzà wàngcè nø gø̀nshaq chv́ng lùng rvt kagǿ gø dvshv́ngshìlv́m màvl, kagǿ gø shvringshìlv́m màvl, Gvrayò gø̀npaq íe, Gvrayò gø̀npaq Yesu Kristu íe wa lòng. Wervtnø vnvm chvng rìé, dèni nøngmaq chutchv́ng lùng vmv́nglv́m rvt svreyìe ma, vná nìe ma, nøt mvrøpshàì ma, zik mvchaqshàì ma wa kà lèò. Nøngmaq nø nøngmaq nøt mvrøpshàì ma. Gvray Gvsvngí nøngmaq kaq èzí yv̀ngshà we gø̀npaq nø Yesu Kristu ang vdè í rvtnø chutchv́ng lùng lún bǿshà rì kaq Yesu Kristuí vyv̀ng dø èrok íe wa lòng svng nèí kv́mnøt nèí yv́ng laq lú ni. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq pàmvrà.